Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarna bil mubadarati bil a'malis shalihat wan nadhari ma qaddamat anfusana lil akhirati minal hasanat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-mu'izzu lil mukhlisina jannat. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila al-khairi wa tarki as-sayyi'at. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khairil rusuli wa afdalil makhluqat wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka sabila rasyad. Amma ba'du. Fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Melalui mimbar khutbah Jumat ini khatib berwasiat kepada para jemaah sekalian dan kepada diri saya sendiri. Marilah kita terus meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketakwaan itu kita wujudkan melalui kesungguhan kita dalam melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangan-larangannya. Sehingga kita akan mendapatkan kebahagiaan bukan hanya di dunia tetapi kelak di akhirat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah kita telah memasuki bulan Rajab. Kita perlu mensyukuri karena bulan Rajab termasuk bulan yang mulia.
Kata Rajab berasal dari kata tarjib yang berarti agung dan mulia. Allah Subhanahu wa taala memberikan keistimewaan terhadap bulan Rajab dan bulan-bulan lainnya yang menyandang predikat bulan haram atau bulan mulia. Di antaranya adalah bulan Muharram, bulan Dzulhijjah, Dzulqa'dah, dan bulan Rajab. Bulan Rajab adalah bulan yang penuh rahmat, anugerah dan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana pendapat Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitabnya Al-Ghunyah, Rajab terdiri dari 3 huruf, yaitu Ra, Jim, dan Ba. Ra berarti rahmatullah atau rahmat Allah, dan Jim adalah judullah atau kemudahan dari Allah, dan huruf Ba adalah birrullah atau kebaikan dari Allah. Maksudnya adalah mulai awal hingga akhir bulan Rajab, Allah Subhanahu wa taala melimpahkan 3 anugerah kepada kita, yaitu limpahan rahmat, kemudahan, dan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ini menunjukkan kemuliaan dan keagungan dari bulan Rajab itu sendiri. Kemuliaan bulan Rajab semakin bertambah dengan peristiwa yang bersejarah atau monumental, yaitu Isra dan Mi'raj. Ketika Nabi Muhammad diperjalankan dari Masjidil Haram di Mekah menuju Masjidil Aqsa di Palestina, kemudian dilanjutkan perjalanannya dari Masjidil Aqsa menuju Sidratil Muntaha untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala, sang pencipta alam semesta. Sebagaimana firman Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang telah kami berkahi sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami, dan sesungguhnya Dia adalah Maha mendengar lagi Maha melihat. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Peristiwa tersebut juga mendapatkan penjelasan dalam kitab Sahih Bukhari, bahwasanya Nabi Muhammad bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, lalu Allah memerintahkan Nabi untuk melaksanakan sholat fardu yang pada awalnya adalah sebanyak 50 rakaat setiap hari. Nabi menerima kemudian kembali pulang dan menjalankan dan melakukan perjalanan pulang, kemudian bertemu dengan Nabi Musa. Lalu Nabi Musa mengingatkan bahwa umat engkau tidak akan mampu melaksanakan perintah sholat 50 kali sehari. Lalu Nabi Musa mengatakan, umatku telah membuktikannya dan tidak mampu. Lalu meminta kepada Nabi Muhammad untuk kembali kepada Allah, memohon keringanan untuk umatmu ya Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad menghadap Allah Subhanahu wa taala dan diringankan menjadi 10 kali dalam sehari. Kemudian Nabi Muhammad kembali kepada Nabi Musa, dan Nabi Musa mengingatkan sebagaimana yang pertama. Kembali Nabi menghadap Allah hingga 2 kali. Nabi Muhammad kembali kepada Nabi Musa, dan akhirnya diwajibkan salat 5 waktu. Namun Nabi Musa lagi-lagi mengatakan umatmu tidak akan sanggup. Tetapi Nabi Muhammad sudah tawakal, sudah ridho dan pasrah karena malu untuk kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala meminta keringanan. Peristiwa Isra dan Mi'raj yang terjadi bulan Rajab semakin menambah terhadap kemuliaan bulan ini. Lalu yang menjadi pertanyaan adalah amalan apa saja yang perlu kita lakukan sebagai seorang muslim dalam memasuki bulan Rajab ini. Yang pertama adalah hendaknya kita melakukan puasa sunnah di bulan Rajab. Adapun terkait kesunahan puasa di bulan Rajab ini, terdapat hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitabnya Sahih Muslim. Haddatsana Utsman bin Hakim Al-Ansari qala sa'altu Sa'id bin Jubair an shaumi Rajab wa nahnu yawma idin fi Rajab faqala sami'tu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasum hatta naqul la yuftiru wa yuftiru hatta naqul la yasum. Utsman bin Hakam berkata,
Saya bertanya kepada Sa'id bin Jubair tentang puasa Rajab. Ketika itu kami berada di bulan Rajab. Sa'id menjawab, saya pernah mendengar Ibnu Abbas berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa berturut-turut hingga kami menduga beliau berpuasa, dan beliau juga tidak berpuasa secara berturut-turut hingga kami menduga beliau tidak berpuasa. Menurut Imam An-Nawawi dalam kitabnya Syarah An-Nawawi 'alal Muslim, hadis ini tidak menunjukkan atau larangan khusus atau kesunahan khusus puasa di bulan Rajab. Karena itu, kesunahan puasa bulan Rajab dapat dilihat dalam dua aspek. Yang pertama, aspek hukum, puasa ini adalah puasa sunnah. Dan yang kedua, perintah Rasulullah yang menganjurkan kepada umatnya untuk senantiasa berpuasa di bulan-bulan mulia, dan bulan Rajab adalah salah satunya. Maka landasan puasanya adalah kesunahan berpuasa di bulan mulia, bukan dengan hadis-hadis yang menyebutkan pahala besar jika berpuasa di hari-hari tertentu atau hari-hari khusus di bulan Rajab. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Yang kedua adalah hendaknya kita menjalankan kewajiban sholat 5 waktu tepat pada waktunya. Seorang pakar sejarah Mustafa As-Sibai dalam kitabnya Sirah Nabawiyah Durusun wa Ibar menjelaskan bahwasanya jika Nabi melakukan Isra dan Mi'raj dengan ruh dan jasadnya sebagai mukjizat, maka kita sebagai umat Islam hendaknya melakukan Mi'raj kepada Allah Subhanahu wa taala 5 kali sehari dengan jiwa dan hati yang khusyuk. Karena dengan salat yang khusyuk, seseorang akan selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga ia malu untuk menuruti syahwat dan hawa nafsunya, malu untuk berkata kotor, malu untuk mencaci orang lain, dan malu untuk berbuat kemaksiatan. Hal tersebut senantiasa dilakukan demi mengagungkan keesaan Allah dan kebesaran Allah, sehingga dapat menjadi makhluk Allah yang terbaik di muka bumi ini. Yang ketiga adalah hendaknya di bulan Rajab ini kita manfaatkan kesempatan untuk bertaubat dari segala maksiat dan memperbanyak zikir dan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang senantiasa dicontohkan oleh Rasulullah, setiap memasuki bulan Rajab, beliau selalu berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkailah kami pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan pertemukanlah kami dengan bulan Ramadan. Ma'asyiral muslimin jemaah Jumat rahimakumullah. Mengapa kita perlu memuliakan bulan Rajab? Karena bulan Rajab sendiri adalah bulan yang mulia. Siapa saja yang berdoa kepada Allah di bulan ini adalah tidak akan sia-sia. Maka sungguh sangat beruntung seseorang yang memperbaiki amalan-amalannya, menjauhkan diri dari perbuatan keji dan kemungkaran, bahkan beramal di bulan ini bagaikan mendapatkan emas mulia. Memanfaatkan waktu dengan taat merupakan hal-hal yang lebih utama. Di bulan ini pintu-pintu Allah telah terbuka, maka segeralah kita untuk bertaubat. Sebagaimana Syekh Dunnun Al-Misri, sebagaimana dikutip dalam Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitabnya Al-Bunyah mengatakan, Rajab adalah bulan untuk meninggalkan kejelekan, Sya'ban adalah bulan untuk menambah ketaatan, dan Ramadan adalah bulan untuk menjemput kemuliaan. Selain itu, Rajab adalah bulan untuk bercocok tanam, Sya'ban adalah bulan untuk menyiram, dan Ramadan adalah bulan panen hasil bertanam. Setiap orang atau setiap muslim akan menuai apa yang ia tanam. Setiap orang akan menuai perbuatannya. Siapapun yang tidak menghiraukan tanamannya, ia akan menyesal di hari kiamat. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan perlindungan kepada kita dari segala kejelekan dan kemaksiatan, dan kita selalu beristighfar, memohon ampunan kepada Allah agar senantiasa diberikan bimbingan untuk menjadi hamba-hamba yang soleh, mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة بقدسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسلك وملائكة المقربين وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر أقيم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صووا صفكم فإن تسوية الصفوف من أمام الصلاة تتفقد صفها الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157
والحمد لله على كل حال وعلى كل نعمة. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا ناعما حمد الشاكرين الحمد لربنا عظيم كافر مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وعظيم سلطانك. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمن تكسيرنا يا الله يا رب العالمين. اللهم احينا بحياه العلماء ومنا بموت الشهداء واحسنا يوم القيامه بزمرة الاولياء وادخلنا الجنه مع الانبياء عليهم السلام. ربنا لا تزغ